מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ל' עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא 12 שורות פון אויבן. אמר ליה רבינא לרב אשי, האט רבינא געזאגט צו רב אשי, הני סכיני בפיסחא היכי עבידן להו, ווי אזוי קען איך זיך אן עצה געבן מיט מעסערס וואס מ'האט גענוצט א גאנץ יאר פאר חמץ, יעצט קומט פסח וויל איך נוצן די זעלבע מעסערס, כ'וויל נוצן די זעלבע cutlery פאר יום טוב, ווי אזוי קען איך דאס טון? האט אים געזאגט, אמר ליה, לדידי חדתי קא עבידנא, איך טו, איך קויף נייע מעסערס, ס'קומט יום טוב, ס'קומט פסח, נעם איך נייע מעסערס. אמר ליה האט אים געזאגט, זייער שיין, אבער תינח מר, דו קענסט עס מאכן, דאפשר ליה, קענסט דיך עס ערלויבן, ווי רש"י זאגט ביסט געווען א עושר, און ממילא דו האסט די געלט דערפאר, דו קענסט עס טון. אבער דלא אפשר ליה מאי, איינער וואס האט נישט די געלט דערצו, ער קען זיך נישט קויפן, ער קען זיך נישט ערלויבן נייע מעסערס פאר יום טוב, וואס זאל ער טון? אמר ליה האט אים געזאגט, אנא כעין חדתא קאמינא, האסט מיך פאלש פארשטאנען, ס'איז נישט אז איך קויף נייע מעסערס יעדע יאר ווען ס'קומט פסח, נאר וואס איך נעם מיינע אלטע מעסערס און איך מאך זיי אזוי ווי ניי, פארוואס? וואס טו איך? קטיעא בטינא, דעם הענטל דארט ווי מען האלט עס, דאס שמיר איך איין מיט ערד, ופרזליא בנורא, שפעטער די מעסער די חלק וואס מען שניידט דאס פון פארנט, דאס לייג איך אריין אין פייער זאל זיך גוט אויסברענען, והדר מעליינא לקיטעיה ברותחין, שפעטער נעם איך אראפ דעם ערד, און דעם גאנצן הענטל, די גאנצע מעסער לייג איך אריין אין הייסע וואסער זאל זיך גוט אויסקאכן. דאס הייסט, ער האט פארשטאנען אזוי, אז יעדע זאך כבולעו כך פולטו, אזוי ווי ס'איז אריינגעגאנגען, אזוי נעם איך עס צוריק ארויס. און ממילא קומט דאך אויס, א מעסער, דארט ווי מ'שניידט, דאס קען אמאל זיין מ'האט עס געמאכט, מ'האט געמישט א עסן דערמיט, מ'האט עס אריינגעלייגט אין א טאפ, מ'האט געשניטן עפעס א הייסע עסן, אדער קען זיין, מ'האט עס אריינגעלייגט אין פייער, מ'האט גענומען א שטיקל פלייש, מ'האט עס ארויפגעלייגט אויפן מעסער, מ'האט עס אריינגעהאלטן, מ'האט געמישט א barbecue דערמיט, וואס זאל נאר זיין. דאס הייסט דער פארנט חלק דאס קען זיין איז געווארן הייס און ס'האט די בליעות איז אריינגעקומען דורך א פייער און ממילא אז ס'איז אריינגעקומען דורך א פייער דארף איך עס צוריק ארויסנעמען דורכן פייער מה שאין כן די הענטל דאס איז דאך קיינמאל נישט געווען אין פייער אז ער האלט עס פשט איז דארט ווי ער האלט עס יענע שטיקל איז קיינמאל נישט געווען אין פייער נאר וואס קען זיין אז די מעסער איז אריינגעפאלן אין א טאפ בשעת'ן מישן איז אריינגעפאלן א הייסע זופ אדער וואס איז אריינגעפאלן ס'הייסט ס'איז געווארן דורך בישול איז געווארן די הענטל אויכעט אסור. און ממילא האט ער געמאכט ביידע זאכן, ערשט האט ער גענומען דעם חלק פון די מעסער וואס שניידט, דאס האט ער גע'כשר'ט מיט דעם וואס ער האט עס אריינגעלייגט אין פייער, כבולעו כך פולטו, ס'איז אריין דורך פייער נעמט עס צוריק ארויס דורך פייער, און די חלק לגבי די הענטל ווי ער האלט עס, דאס איז דאך נאר אריינגעגאנגען אפשר דורך קאכן, מען האט זיך איינגעקאכט וועגן דעם, אויב אזוי האט ער גענומען הייסע וואסער, מיט דעם וואס ער האט עס אריינגעלייגט אין הייסע וואסער מיט דעם האט עס געקאכט, און ממילא האט ער ארויסגענומען די בליעות, כבולעו כך פולטו. זאגט די גמרא אבער והלכתא אידי ואידי ברותחין, בעצם די הלכה איז אבער אידי ואידי ברותחין ובכלי ראשון, אז בעצם מען דארף נישט גיין אויף אזוי ווייט, מען דארף נישט גיין מיטן פייער אזוי אריינלייגן אין פייער כדי צו כשר'ן, נאר עס איז גענוג אז מען זאל עס מאכן פשוט מען לייגט עס אריין ברותחין ובכלי ראשון, א כלי וואס ליגט אויפן פייער דאס הייסט ס'ברענט ס'איז קאכעדיג הייס, נעמסטו דיין דיין לאמיר זאגן דיין מעסער לייגסט עס אריין אין דעם און דורך דעם וועט עס ווערן גע'כשר'ט. ראשונים זענען מסביר, מיר זעהן א שיינע פשט דא, וואס פשט אז פשוט ער קען נעמען די מעסער און ער לייגט עס אריין אין די הייסע וואסער מיט דעם ווערט עס גע'כשר'ט, זאגט ער אזוי, ווען זאג איך די הלכה איז כבולעו כך פולטו, דאס איז אז איך האב א איסור דא וואס איז אריינגעגאנגען אין מיין מעסער, האט זיך אריינגעכאפט א איסור, און ממילא דעמאלס פעלט אויס איך זאל גיין כבולעו כך פולטו, ס'הייסט איך מוז גיין צו די עקסטרים און איך מוז גיין מיטן פייער איך מוז עס גיין כשר'ן אזוי. אבער דא ווען ער האט געשניטן האט ער דאך געשניטן א שטיקל חמץ דערמיט, יעצט דורכן יאר די שטיקל חמץ דאך נישט דא קיין איסור אויף דעם, און ממילא זאגט ער, אין אזא פאל וואס איך פרוביר פשוט ארויסצונעמען, נישט קיין איסור'דיגע זאך, נאר איך וויל ארויסנעמען א זאך וואס בעצם איז קיינמאל נישט געווען אסור, אזא זאך פעלט נישט אויס אז איך זאל גיין אויפן פייער און אזוי כשר'ן. האב איך א שטיקל, כ'ווייס א זאך וואס איז געווארן טרייפה, און מיט דעם איז עס אריינגעגאנגען, כ'האב געשניטן מיין מעסער, א שטיקל טרייפה וואס איז אריינגעגאנגען יעצט די בליעות אין דעם, פאר דעם ס'איז א איסור, אויב אזוי דארף איך גיין צו די עקסטרים און איך דארף עס מאכן מיטן פייער. אבער טאמער ס'איז א זאך וואס בעצם נישט דא קיין איסור אין דעם, אויב אזוי זאגט ער פעלט נישט אויס צו גיין אויף אזוי ווייט, און ממילא זאגט ער והלכתא אידי ואידי ברותחין. מה שאין כן דער רמב"ן זאגט אויף דעם ניין. דו ווילסט זאגן אז אין דעם מעסער איז פשוט אריינגעגאנגען חמץ און חמץ איז נישט קיין איסור. זאגט דער רמב"ן וואס עפעס? חמץ איז דאך אויך אסור. חמץ אין הכי נמי, כ'ווייס אינמיטן יאר ד' אלול איז חמץ נישט אסור, אבער קומט ערב פסח נאך סוף שעה שישית איז חמץ א פראבלעם. און ממילא זאגט ער, אויב רעדסטו למשל פון נותר. איך האב פלייש וואס איז איבערגעבליבן פון א קרבן, איז בשעת ווען איך האב געשניטן מיין בהמה, ווען איך האב געשניטן די פלייש דא וואס איך גיי שניידן כדי צו עסן, דעמאלס פארשטיי איך אז דו האסט נישט עובר געווען קיין איסור. יעצט אין די מינוט וואס די שהות ווי אזוי די פלייש האט יעצט אויסגעזען איז געווען א כשר'ע פלייש, האסטו עס געקענט עסן. נאר וואס ס'איז אריבערגעגאנגען די צייט, ס'איז געווארן נותר, יעצט איז נתחדש געווארן אז וואס ליגט אינעווייניג איז א איסור. און ממילא וואלט איך פארשטאנען דיין סברה. מה שאין כן טענה'ט דער רמב"ן חמץ, חמץ איז דאך אסור, נאר וואס, זונטאג מאנטאג דינסטאג איז עס נישט געווען אסור, נאר יעצט איז געווארן פסח איז עס געווארן אסור, און ממילא בעצם האסטו יא א איסור אין דיין מעסער. און ממילא זאגט דער רמב"ן די סיבה איז פארוואס איך דארף נישט גיין צו די עקסטריעם און איך מוז נישט אריינלייגן אין פייער איז פשוט וויבאלד מ'רעדט דא נאר פון חמץ, און ממילא איז רוב רוב מאל האט מען דאך נאר גענוצט דעם מעסער נאר צו שניידן א זאך, מ'האט עס גענוצט ווי א מענטש נוצט נארמאל א מעסער, נישט דורכן פייער, און ממילא וויבאלד רוב תשמישו איז פשוט געווען מיט קאכן, אויב אזוי איז גענוג צו זאגן אז וואס כ'לייג עס אריין אין הייסע וואסער, ווילאנג ס'איז רותחין און ס'איז בכלי ראשון, דאס הייסט ס'ממש ס'קאכט נאך ס'ליגט אויפן פייער, מיט דעם אליינס איז גענוג, ווייל דאס איז די נארמאלע וועג ווי ס'גייט אריין, איי אמאל אמאל האסטו עס גענוצט דורכן פייער? אויף דעם זאג איך מוז נישט גיין אזוי ווייט נאר ס'איז גענוג צו מאכן ברותחין און בכלי ראשון. אמר רב הונא בריה דרב יהושע, האט רב הונא געזאגט בריה דרב יהושע, עץ פרור אז איך האב א לעפל, א מיש לעפל וואס איז געמאכט פון האלץ, מגעילו ברותחין קען עס איינטונקען אין הייסע וואסער און דורך דעם כשר'ט עס, ובכלי ראשון נאר מ'דארף מאכן זיכער אז ס'איז בכלי ראשון אז ס'איז ממש קאכעדיג הייסע וואסער וואס דו כשר'סט אין דעם אז ס'איז ממש קאכעדיג הייס, פארוואס? ווייל קסבר ער האלט כבולעו כך פולטו, און ממילא אז דו לייגסט עס אריין, וויבאלד נארמאל נוצט דאך דעם לעפל פשוט צו מישן א זופ, א עסן, און ממילא דאס איז די וועג וואס דו קענסט עס צוריק ארויסנעמען. און ממילא זאגט ער ממש די זעלבע זאך כבולעו כך פולטו און ממילא מיט דעם אליינס לייגסט אריין הייסע וואסער מיט דעם אליינס קען איך עס כשר'ן. זאגט די גמרא ווייטער, בעו מיניה מאמימר, האט ער מיר געפרעגט א שאלה צו אמימר, הני מאני דכיני מהו לאשתמושי בהו בפיסחא, איך האב געהאט אזא bowl וואס א כלי פון חרס, וואס אינעווייניג איז געווען נאך א layer פון מעטאל פון בליי, דאס הייסט, אזוי ווי אונז ווייסן, חרס בעצם נארמאל זאגט די תורה אז איך קען עס נישט כשר'ן, איך האב נישט קיין שום וועג ווי אזוי איך קען עס כשר'ן, נאר דא איז געווען א שאלה אז אינעווייניג איז געווען נאך א coating, ס'איז געווען נאך א layer, וואס יענע layer איז געווען פון מעטאל. און די שאלה איז, מעג איך יעצט נוצן אזא כלי אויף יום טוב, א גאנץ יאר האב איך עס גענוצט, איך האב עס גענוצט פאר חמץ, יעצט פסח וויל איך עס נוצן. יעצט, ביז יעצט האבן מיר פארשטאנען, חרס אליינס קען איך נישט נוצן, ווייל חרס נעמט אריין די בליעות און ס'געט קיינמאל נישט צוריק ארויס, ממילא האב איך נישט קיין וועג עס צו כשר'ן. אבער דא, דא רעדט מען דאך אינעווייניג איז געווען בליי, ס'איז געווען מעטאל פון אינעווייניג, און מילא אפשר זאג איך די בליעות וואס איז אריינגעגאנגען איז נאר אריינגעגאנגען אין די מעטאל layer, מה שאין כן דאס האט נישט ווייטער אריינגעגעבן צו די כלי, צו די כלי חרס פון אינדרויסן. אויב אזוי קומט אויס דו האסט דא א מצב פון א כלי חרס וואס האט נישט קיין בליעות אין זיך, און ממילא אז דו כשר'סט די אינערסטע חלק אויב אזוי קען איך נוצן דעם כלי. זאגט אים אזוי, יריקה לא תיבעי לך דודאי אסירא, אויב ס'איז גרין, דעמאלטס אוודאי האלט יעדער איינער ס'איז אסור. זיי האבן פארשטאנען אז וואס, ווען ס'איז געווען גרין איז געווען עפעס א זאך אינעווייניג וואס האט ארויסגעצויגן בליעות, דאס הייסט אפילו ס'איז נאר אריינגעגאנגען די מעטאל, אבער די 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 סארט ערד וואס מ'האט גענוצט פאר די חרס איז א גאר שטארקע זאך ס'ציט אריין די בליעות ממילא דעמאלטס איז זיכער יעדער איינער האלט אז ס'איז אסור. כי תיבעי לך, ווען איז די שאלה, אוכמא וחיירא, טאמער ס'איז שווארץ אדער ס'איז ווייס, אזא סארט כלי, דעמאלטס די ערד איז עפעס א שוואכע ערד, ס'ציט נישט אזוי סאך די בליעות, מאי אויף דעם פרעג איך דיר די שאלה, זאג איך אז די בליעות גייען דאך אריין פון דעם אינעווייניגסטע layer, פון דעם מעטל layer, און ממילא גייט עס אריין אין דעם כלי חרס, אויב אזוי האב איך חמץ דא, און חרס קען איך דאך נישט כשר'ן אויב אזוי קומט אויס כ'מעג עס נישט נוצן אויף יום טוב, אדער זאג איך ניין ס'גייט נישט אריין. ער זאגט די גמרא אזוי, והיכא דאית בהו קרטינפי, ווען קרטיפני טאמער ס'איז דא אינעווייניג cracks, דאס הייסט דא קליינע לעכעלעך, לא תיבעי לך דעמאלטס איז קלאר דודאי אסירא, אוודאי גייט עס אדורך, אוודאי גייט עס אריין די כלי חרס, און ממילא אוודאי קען איך נישט נוצן דעם כלי חרס. כי תיבעי לך, ווען איז די שאלה דשיעי? טאמער ס'איז ממש אינגאנצן גלאט, יעצט האב איך א שאלה מאי, וואס איז די הלכה? ס'איז ממש א צוגעמאכטע layer פון אלע זייטן פון אינעווייניג, כ'האב בליי פון אינעווייניג, די בליעות אפשר גייען נאר אריין די בליי, און ממילא ס'גייט נישט אריין די כלי חרס אויב אזוי איך כשר'ן דעם בליי אויב אזוי קען איך עס יעצט גיין נוצן אויף יום טוב, אדער זאג איך ניין, בעצם א שטיקל גייט עס יא אריין, אפשר נישט אסאך, אבער למעשה כאפט עס אויף, און די מינוט ס'כאפט אויף בליעות קען איך עס נישט נוצן. אמר ליה האט ער געזאגט, חזינא להו דמדייתא, איך האב געזען, איך האב געהאט אזא כלי, איך האב עס באטראכט, און איך האב געזען אז ס'שוויצט. אלמא בלאי ואסירא, זעסטו דאך, די פאקט אז איך זע אינדרויסן אז די כלי שוויצט אביסל, איז פשט איז אז בליעות קומען אריין, אז בליעות גייען אדורך די מעטאל layer וואס איז אינעווייניג און ס'גייט אריין אינעם כלי חרס, און ממילא אויב אזוי איז עס אסור. ווייל והתורה העידה על כלי חרס שאינו יוצא מידי דופנו מידי דופיו לעולם, אזוי ווי די פסוק שטייט וכל חרס וכלי חרס אשר תבושל בו ישבר, און ממילא זאגט די תורה א כלי חרס קען מען נישט כשר'ן, דאס הייסט אונז האבן פריער געזאגט אז בעצם אז ס'איז דא א וועג, דאס הייסט ווען די תורה זאגט מען קען עס נישט כשר'ן מיינט דעם נארמאלן וועג, אזוי ווי א נארמאלע וועג וואלסטו גענומען די כלי וואלסטו געשטעלט אויפן פייער, און ממילא דיין פלאם איז פון אינדרויסן, און ממילא אויף אזא פאל זאג איך דו קענסט נישט כשר'ן, קען אבער זיין אזוי ווי די גמרא געזאגט אויפן פריערדיגן עמוד, אויב ס'איז א מציאות וואס די כלי פלאצט נישט און איך קען מאכן די פייער פון אינעווייניג, אויב אזוי אפשר איז יא דא א וועג, דעמאלס קען איך עס יא כשר'ן, אבער אויף א נארמאלע וועג, די נארמאלע כלי חרס, דאס קען איך נישט כשר'ן, און ממילא וויבאלד איך זע עס ס'שוויצט, אויב אזוי פארשטיי איך אז די בליעות גייען אדורך די מעטל layer, און ממילא טאר איך עס נישט נוצן אויף יום טוב. איז פרעגט די גמרא, ומאי שנא לענין יין נסך, דדריש מרימר, מה נינהו כיני, בין אוכמא, בין חיירא, בין יריקא שרי. פרעגט ער, איך פארשטיי נישט, דו מרימר האסט דאך אליינס געזאגט לגבי יין נסך אז איך האב וויין וואס ליגט אין אזא סארט כלי, ווייטער די זעלבע סארט כלי, א כלי חרס, אינעווייניג איז דא א layer פון מעטאל, און דו לייגסט אריין דארטן וויין. איז די הלכה איז, סיי צו ס'איז א גרינע, סיי צו ס'איז שווארץ, סיי צו ס'איז ווייס, ס'איז שרי, דו מעגסט עס אריינלייגן דארטן, דו מעגסט אריינלייגן די יין נסך, איך ווייס נישט מעגסט אריינלייגן אבער די יין נסך איז געווען דארט אינעווייניג מעג איך נוצן דעם כלי. איי וואס מיט די בליעות? דו האסט מיר יעצט געזאגט גרין אוודאי טאר איך נישט נוצן, און שפעטער האסטו געזאגט אפילו מיט שווארץ מיט ווייס זעה איך למעשה ס'שוויצט ממילא קען איך עס נישט נוצן, און וואס די חילוק, ביי יין נסך זאגסט מיר אז איך מעג עס יא נוצן, און דא לגבי חמץ זאג איך אז איך מעג עס נישט נוצן, וואס איז די חילוק צווישן די צוויי זאכן? וכי תימא ווילסטו זאגן אז וואס? יין נסך דרבנן? וואס פארשטייסטו? ס'איז פשוט, ס'איז דא א חילוק, יין נסך איז דרבנן, און ממילא בין איך מער מיקל, מה שאין כן חמץ דאורייתא, חמץ איז דאך דאורייתא, דאס זאג איך דיר קען נישט זיין, פארוואס ווייל כל דתקון רבנן כעין דאורייתא תקון, יעדע זאך וואס חכמים האבן געמאכט א גזירה, האבן זיי עס דאך געמאכט כעין דאורייתא, אויב אזוי וויבאלד מדאורייתא איז דאך נישט דא קיין וועג עס צו נוצן אזוי ווי דו זעסט לגבי חמץ, אויב אזוי זיין די זעלבע הלכה לגבי יין נסך. און ממילא פרעג איך דיך, איינמאל זאגסטו מיר איינמאל אז וואס לגבי חמץ מען קען עס נישט נוצן, ווייל איך זעה עס שוויצט, און דא לגבי יין נסך זעה איך אז איך מעג עס יא נוצן. אמר ליה האט אים געזאגט זה תשמישו על ידי חמין וזה תשמישו על ידי צונן, א פשוט'ן תירוץ, יין נסך, עס איז קאלט, ממילא די בליעות גייען נישט אריין אין דעם, אויב אזוי אוודאי גייט עס נישט אדורך צום כלי חרס, אויב אזוי מעג איך עס נוצן. מה שאין כן דא, איך נוץ עס מיט חמין, ס'איז דאך געמאכט געווארן צו קאכן דערמיט, אריינצולייגן הייסע זאכן, אויב אזוי אוודאי דא בליעות, און היות דו זעסט אז ס'שוויצט, זעסטו דאך אז ס'גייט אדורך, און ממילא האב איך דיר גע'אסר'ט, און ממילא פרעג נישט קיין חילוק, יין נסך מיט דא, א ריזיגע חילוק, יין נסך איז קאלט, חמץ איז הייס, און ממילא קיין צושטעל איז עס נישט. אמר רבא בר אבא אמר רב חייא בר אשי אמר שמואל, כל הכלים שנשתמשו בהן חמץ בצונן, יעדע כלי וואס מען האט זיך נאר גענוצט אין דעם חמץ אבער בצונן, דאס הייסט ס'איז געווען א קאלטע זאך וואס מען האט אריינגעלייגט, משתמש בהן מצה קען מען אריינלייגן אין דעם מצה. דאס הייסט דו האסט געהאט א כלי וואס דו האסט גענוצט, אבער דו האסט עס נאר גענוצט פשוט פאר קאלטע זאכן פאר חמץ, קענסט עס נוצן, ס'כאפט נישט אויף קיין בליעות, ס'גייט נישט אריין, אויף פסח קענסטו עס נוצן געזונטערהייט, חוץ מן בית שאור, אז דו לייגסט אריין זויערטייג, שאור, וואס דאס איז א גאר א שטארקע זאך, הואיל שחימוצו קשה, וויבאלד ס'איז א שטארקע זאך, גייט עס יא אריין, ווי רש"י זאגט איינמאל ס'איז דארטן 24 שעה גייט עס אריין אין די כלים, און ממילא כאפט עס אויף פון שאור, און ממילא אז דו גייסט עס מארגן נוצן פאר פסח, אויב אזוי קומט אויס דו האסט שאור אין דיינע כלים, אויב אזוי האב איך א פראבלעם, און ממילא נארמאל ווען ס'איז א קאלטע זאך איז נישט קיין שום פראבלעם, דא איז יא א פראבלעם ווייל שחימוצו קשה. אמר רב אשי, זאגט רב אשי, ובית חרוסת כבית שאור שחימוצו קשה דמי, בית חרוסת איז א שארפע זאך, אזא mixture וואס זיי האבן געמאכט, דאס הייסט אדער spices אדער אזא שארפע זאכן, וואס דארטן אז ס'איז חמצ'דיג זאג איך אז דאס גייט יא אריין, אזוי ווי שאור גייט אריין אין די כלים, איז בית חרוסת די כלי וואס האלט דעם חרוסת, הייסט מיינט נישט חרוסת פון די סדר נאכט נאר ס'מיינט פון די שארפע mixture א sauce אדער spices דאס גייט יא אריין און ממילא חימוצו קשה און ממילא מעג איך עס נישט נוצן פאר יום טוב. אמר רבא, זאגט רבא, הני אגני דמחוזא, די גרויסע כלים די באולס וואס מען האט גענוצט אין די שטאט מחוזא, הואיל ותדירא למיליש בהו חמירא ומשוי בהו חמירא כבי שאור שחימוצו כשר דמי, זאגט ער, אין מחוזא האט מען געהאט אזעלכע באולס וואס מען האט געקנעט טייג אין דעם, און ממילא וויבאלד דארטן איז אינער געווען הגם מען האט געטוישט א גאנצע צייט, אבער א גאנצע צייט איז געווען דארטן אינעווייניג שאור, און מען האט עס אפאר מאל אפילו געלאזט אינעווייניג, אויב אזוי זאג איך אז איך קוק עס אן אזוי ווי די שאור אליינס, אזוי ווי די באול, אזוי ווי די כלי וואס האלטן דעם שאור, און ממילא קוק איך עס אן אלס חימוצו כשר, און ממילא איז עס פסול מען טאר נישט נוצן אזא זאך אויף פסח. פרעגט די גמרא פשיטא, דו האסט מיר יעצט געזאגט די זעלבע זאך, דו האסט געזאגט ווען איך האב שאור אין א כלי, גייט פון די שאור אריין אין די כלי און ס'איז בולע, און ממילא מעג איך עס נישט נוצן פסח. איז וואס איז דא אנדערש אין די שטאט מחוזא פון די גרויסע באולס, ס'איז למעשה געווען אינעווייניג א גאנצע צייט שאור, און ממילא אפילו ס'האט זיך געטוישט, אבער למעשה ס'איז געווען גאנצע צייט מיט שאור אינעווייניג, איז אוודאי גייט עס אריין אין די כלי און ס'אסר'ט. זאגט אים ניין, מהו דתימא איך וואלט קען מיינען, כיוון דרוויחי, אויב אזוי שליט בהו אוירא ולא בלעי, איך וואלט געקענט מיינען, וויבאלד די כלים זענען געווען גאר גרויסע כלים, און ממילא עס איז דא פלאץ ס'איז דא לופט וואס קומט אריין, אויב אזוי וואלט איך געמיינט אפשר איז עס נישט בולע אין די כלים, אז די כלים זענען נישט ביכולת אויפצוכאפן פון דעם שאור, און ממילא דא איז אנדערש נישט דא קיין איסור און איך מעג עס יא נוצן אויף פסח, קא משמע לן וועגן דעם זאגט ער מיר ניין זאלסטו וויסן אפילו ס'איז גרויסע כלים, למעשה האנדלט זיך דא מיט שאור, שאור האבן געזאגט איז חימוצו כשר, אויב אזוי אז ס'איז חימוצו כשר מעג איך זיך נישט נוצן דערמיט, ממילא די כלים פאר פסח טאר איך זיי נישט נוצן.